פארוואס גייסטו צוריק צו אלטע pain? ס'איז נאכנישט געווען די צייט זעט אויס הייליג חתם סופר מ'האט געמאכט psychodrama therapy, מ'האט געדארפט צוריק גיין צו אלטע pain, ווער פארציי מיר דעמאלטס פארציי מיר נאך, ס'איז נאכנישט געווען די מצב. און פרעגט דער חתם סופר וואס האט דער מדרש געדרוקט, דער מדרש האט געוואלט פארשטיין פארוואס זאגט דער פסוק כי נשני אלק כי נשני אז ער גייט צוריק א זאך האסט נישט געהאט, געגאנגען ווייטער, דאס איז מציאות, די מציאות איז שוין יעצט גוט, ביסט געווארן א משנה למלך, האסט מנשה און אפרים, רוק דיך ווייטער, אלא מאי זאגט ער אזוי, ועל כרחך. נשני איז בתורה, איך בין געווארן פארגעסן פון די תורה, דעם כיוון ששכח גירסא דינוקא, ער האט פארגעסן די גירסא דינוקא, אף שהפרני אחר כך שחזר ולמד אפילו איך האב מיך גענומען נאכאמאל לערנען, מכל מקום גירסא דינוקא היא בסדר דלא הדר, דאס איך האב נישט די גירסא דאס איז א בסדר דלא הדר, איך קען נישט מער, איך האב פארגעסן די תורה וואס איך געלערנט ביי מיין טאטן. אמנם זאגט די הייליגע חתם סופר, עם כל זה אמר האט ער געזאגט כי הפרני אלקים בארץ עני, גערעכט טאקע איך האב pain, נשני בית אבי, גערעכט כ'האב פארגעסן די תורה וואס כ'האב געלערנט בבית אבי, די תורה וואס כ'האב געגעסן, וואס כ'האב געלערנט ביים טאטן יעקב, א געשמאקע תורה, גערסל יענקעסע, א ממש א געשמאק געווען, גערעכט טאקע כ'האב עס פארגעסן, אבער כי הפרני אלקים בארץ עני כי לעומת זה יש מעלה לתורה שלמד עכשיו במצרים, ס'האט אין זיך א חשיבות די תורה וואס איך האב געלערנט אין מצרים בבית האסירים, איך בין געזיצן 12 יאר אין תפיסה. און איך האב מיך געמארדעוועט, איך האב געלערנט די הייליגע תורה, תורה שלמדתי באף כאמר חז"ל אין ילקוט קהלת, אף חכמתי עמדה לי, תורה שלמדתי באף היא שעמדה לי, ובבית אבות למד תורה מתוך הרחבה, ביי יעקב האט ער געלערנט תורה מתוך הרחבה, אבער אין מצרים אין תפיסה האט ער געלערנט תורה שלמדתי באף און דאס האט א חשיבות, זיצט א בחור זיצט אין שפיטאל און ער לערנט די הייליגע תורה, ער קנאקט דורך א מפקד מיט א עיון, מיט א עמקות, דאס איז דאס איז די חשיבות, אויף דעם האט מען א נאמען געגעבן כי הפרני אלקים, דאס איז געווען די חשיבות ביי יוסף הצדיק, א מורא'דיג מורא'דיגע מורא'דיגע זאך. און אז מ'זיך רעדט שוין יא פון מייצר זיין בצרו, איך בין זיצן מיט אים, איך האב געשמועסט מיט אים, אינמיטן אויסגעקומען, איך האב גערעדט נעבעך פון א צווייטע איד וואס מאכט מיט, אויך נישט מיט אן, איך האב געזען נעבעך ווי ער געגעבן אזא קרעכץ אויף די צער פון א צווייטן, ס'האט מיר געפאלן א טרער. זיצט א בחור, זיצט א בחור און ער גייט דורך יסורים, דער אייבערשטער העלפן זיין געזונט און שטארק, ער גייט צו בעסערונג, אבער ער זיצט און ער איז זיך מייצר מיט א צווייטנס צער, האב איך געזען, איך האב געזען שטיין א מורא'דיגע מורא פון ווינער רב זיין געזונט, כ'מיין זיין אריינצוקוקן זיינע דרשות, זיך לעכטיגע לעכטיגע דרשות, ברענגט ער דארטן אויף די פי אין פורים תורות, האב איך עס געהאט געזען, כ'האב עס געזען פאריאר, אויב זאג איך עס גוט, ברענגט ער דארטן אז די אז ער האט געזען שטיין, איך האב עס נישט געזען שטיין, זאגט ער ערשט איך האב געזען שטיין אין ספר לקט אמרים פון הרב רבי יעקב מאיר שעכטער זיין געזונט און שטארק. אייבערשטער זאל אים געבן כח און געזונט, ברענגט ער א מעשה אז עס איז געקומען א איד צום הייליגן צאנזער רב, ער האט געבעדארפט הסכמה אויף זיין ספר, ער האט געדארפט הסכמה אויפן ספר, און דער הייליגער צאנזער רב האט געגעבן א עפען אויף דעם ספר, און ער האט געגעבן א קוק אריין, איז די ערשטע זאך וואס איז ארויפגעקומען ווען ער האט געעפנט דעם ספר, איז ארויפגעקומען אזא מין זאך, שרייבט דארטן דער בעל מחבר פון דעם ספר, אזוי זאגט רבי יעקב מאיר, זאגט אזוי, דער בעל מחבר פון דעם שרייבער שרייבט אזוי, זאגט ער שטייט אין פסוק כאיל תרק על אפיקי המים, כנפשי תרק אליך אלקים. זאגט ער אז ס'דא גמרא מסכת בבא בתרא יעדער קען די גמרא, דף טז, חולל אילות תשמור, זאגט די פסוק אין איוב, אילה זו רחמה צר, די אילה ווען זי דארף געבוירן א קינד האט זי געוואלדיגע יסורים, און ממש זי שרייט, זי שרייט פאר יסורים, זי איז מתפלל צום אייבערשטן, דער אייבערשטער איז מזמין ס'קומט א נחש, דער נחש געבט איר א ביס, מיט די ביס ווערט זי אויפגעשאקלט און אזוי קען זי געבוירן דעם קינד, און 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 זי גייט אוועק פון איר צער. אזוי שטייט אין גמרא בשעה שכרעת לילה בעט זי דעם אייבערשטן זאל אונטערשיקן א נחש און ס'קומט צו. נאכדעם דא נאך א מאמר א מדרש תהלים דא א מאמר, א אינטערעסאנטע מאמר, עס שטייט אין זוהר הקדוש פרשת בשלח אויך, אז זוהר הקדוש זאגט אילה זו חסידה שבחיות, די אילה איז א חסידה שבחיות, וואס הייסט, ווען ס'איז נישטא קיין רעגן, ווען ס'איז נישטא קיין רעגן קומען זיך צוזאם אלע חיות צו די אילה, די אייל, די אילה, מען הייבט אן וויינען צו איר, מען בעט זי זאל מתפלל זיין ס'זאל קומען רעגן, און די אילה נעמט אירע הערנער, זי לייגט עס אריין אין דער ערד, און זי הייבט אן שרייען צום הייליגן באשעפער, אז ס'זאל קומען רעגן, כאיל תערוק על אפיקי המים, פונקט ווי די אייל שטייט ביי אפיקי המים און פארפירט באשעפער שיק רעגן פאר די אנדערע, ס'זאל יעדער איינער זאל האבן רעגן אלע אנדערע חיות, כן נפשי תערוק, ווייל זי בעט מיט די גאנצע הארץ, רש"י אויפן פלאץ זאגט זי בעט מיט די גאנצע הארץ דעם באשעפער. פיין. האמער צוויי, א גמרא, איין אילה זאגט אז זי וויינט ווען זי האט יסורים, איין אילה זאגט וויינט ווען אנדערע חבר'טעס האבן נישט, אויף דעם הייסט זי א חסידה שבחיות, ווייל זי איז מתפלל פאר אנדערע אויך. פרעגט דער מחבר הספר, וואס געשעט ווען די אילה האלט ביים געבוירן א קינד, און בשעת מעשה קומען אירע חבר'טעס און בעטן פאר רעגן, פאר וועם וויינט זי, פאר איר אדער פאר די חבר'טעס? זאגט ער, פאר וועם וויינט זי אזא צייט? זאגט ער אזוי, א שיינע זאך זאגט ער די מציאות, אז די אילה איז א חסידישע בחיות אז בשעת מעשה פארגעסט זי איר איר צער און זי איז מתפלל נאר פאר איר חבר'טעס די אנדערע חיות ס'זאל קומען רעגן ס'זאל קומען א שפע זי פארגעסט איר צער. זאגט ער גייט ער צו זאגט ער פרעגט ער א קשיא שטייט כאיל תערוג איז א סתירה פונעם לשון איל איז א זכר תערוג איז א נקבה ס'האט געדארפט שטיין כאילה תערוג וואלט עס געקענט שטימען אדער כאיל יערוג וואס איז די כאיל תערוג זאגט ער ברענגט דעם ספר ברענגט דעם טייטש זאגט ער זאגט ער ווייל ווען ווען ס'קומט צו א מצב, מ'קומט צו די אילה און מ'הייבט אן וויינען צו איר אז ס'איז נישט דא קיין רעגן און זי האט אירע יסורים ווערט זי ווי א איל, כאילו זי דארף נישט געבוירן קיין קינדער, א איל א זכר, זי גייט נישט דורך קיין יסורים פון געבוירן קיין קינדער, זי לייגט זיך אריין אין א מצב פון א איל און אזוי איז זי מתפלל. פאר דעם שטייט כאיל תערוג, און אונז בעט מיר דעם אייבערשטן אויך, דוד המלך האט געזאגט כן נפשי סערה כלך אלקים, אז איך וויל אויך ווען איך זע א צווייטן איד בצער וויל איך זען יענעמ'ס צער, איך וויל נישט זען קיין אייגענע צער. דאס שטייט אינעם ספר, די הייליגע צאנזער רב האט געזען דעם ספר, האט ער תיכף געגעבן הסכמה פאר דעם ספר, זאגט ער טאמער האב איך געעפנט אזוי, און דער בעל הספר האט געשריבן אזעלכע ווערטער, איז פשט אז עס איז ממש ראוי אויף אים זאל געבן הסכמה. איך בין געווען ביי דעם חשוב'ן טייערע חשוב'ן בחור, דעם דוד צבי, און האב געהערט אזעלכע ווערטער, זאל דער אייבערשטער אוודאי העלפן זאל האבן א רפואה שלימה, ארויסקומען פון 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 תפיסה, פון שפיטאל, תפיסה קענסט רופן תפיסה אויך, ארויסקומען פון תפיסה, ארויסקומען פון שפיטאל, אלע אידישע קינדער זאלן געבענטשט ווערן בכל מילי דמיטב, זיין געזונט און שטארק, זיך שטארקן מיט אלע רמח איברים ושס"ה גידים, א גוטן שידוך מערצעשעם, בויען דורות ישרים מבורכים געזונטערהייט. כ'וויל נאר איך פאר איך זאג אפאר ווערטער אויף די סדרים, געב איך דיך א זיסע סדר שבת הפסקה, און כ'האב שוין אמאל געזאגט אז שבת הפסקה ביי אונז אין די משפחה איז זייער, איך בין דאך א אייניקל פון הרב הגאון ר' מרדכי שווארץ זכרונו לברכה, און ס'איז געווען אינדערהיים דאך געווען א שטארקע עניות איז געווען, און זיי געווען לעכטיגע ברידער צוזאמען דארטן געווען מיט ר' ישראל מענדל שווארץ מיט ר' מרדכי, די מאמע איז געווען זייער א געטרייע פרוי, זיי האבן געלערנט אין קאלוב, זיי זענען אהיים געקומען פלעגן זיי אהיים קומען, סאו שבת די ד' פרשות האט מען געמאכט א עקסטערע קוגל, א שבת שקלים קוגל, א שבת זכור קוגל, זיי קומען אהיים די בחורים הונגעריג געווען ווי וועלף, און און וואס טוט מען, מאמי מ'דארף מאכן א קוגל די וואך, וואס איז שבת הפסקה קוגל, זי האט איינגע תיכף איינגעמיירעט, און מ'האט געמאכט א שבת הפסקה קוגל, סאו במילא דארף מען דאס אויך זען, פאר מ'גייט צו שבת הפסקה קוגל איז זייער אינטערעסאנטע זאך, מיין טאטע זיין געזונט האט מיר פארציילט, אז די בורשטינער רבי זאל זיין געזונט, האט אים האט אים געקאלט און האבן געשמועסט, מיין טאטע מיטן בורשטינער רבי גייען צוריק זייער ידידות גייט צוריק ווען זיי האבן געלערנט אין ישיבה, דעם מיין טאטע אונז אייביג געזאגט, די התמדה וואס דער בורשטינער רבי האט אלס בחור געלערנט אין ישיבה איז ממש נישט צו באשרייבן, ס'איז נישט צו באשרייבן, מ'האט זיך פון פון ווען מ'איז אנגעקומען אין ישיבה ביז מ'איז אהיים געגאנגען, לא פסיק פומיה מגירסא. ממש געלערנט א גאנצן טאג מיט אהבת חברים, אונז האבן געהאט די זכי' אונז זענען געווען קינדער, ווען דער בורשטינער רבי פלעגט קומען קיין וויליאמסבורג פלעגט ער איינשטיין ביי אונז אסאך מאל, ס'איז געווען זייער א שטארקע ידידות מיט מיין טאטן, האט ער אויסגעקומען צו שמועסן, מיין טאטע, זאגט מיין טאטע אז ער האט אים געזאגט אז אז ער גערעדט צו א פיש סוחר, ס'איז א וויכטיגע, ס'איז א זיסע נקודה'לע, ער גערעדט צו א פיש סוחר, די פיש סוחר זאגט אים, אז מיין טאטנ'ס נאמען, איך וויל נישט זאגן, זאגט ער, איך זאג אז, זאגט ער, איך, זאגט ער, בורשטינער רבי זאגט, איך וויל זאגן א אינטערעסאנטע זאך, דער פיש סוחר זאגט אים, א איד איז געקומען צו אים, ער פלעגט קומען יעדעס יאר פאר פסח מאכן אליין די געפילטע פיש, ער האט געברענגט די ציבעלע, ער האט געברענגט די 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 מייערן, ער האט געמאכט, מ'האט געמאכט, ס'קען א מאמע די מאכן די פיש, ס'איז א שיינע זאך געווען, פיין. יארן יארן איז דאס אנגעגאנגען. איך האב דערמאנט איך געפארן מיט מיין טאטן, זאגט מיר מיין טאטע אז איינע פון זיינע חשוב'ע קינדער האבן אים געאפערט דאס יאר, געגאנגען אויפפיקן ווייץ, קלויבט אליין די ווייץ, מאלנט אליין, מיין טאטע מאלנט אליין, קלויבט אליינס אלעס, און זאגט אים דער טאטע איך ברענג דיר אהיים די ווייץ אין bakery, זאגט ער הער איך צו אים קינד מיינס, שוין 65 יאר וואס איך pick מיר אליינס אויף מיין ווייץ, פון אלס קליין קינד פלעג איך גיין אליינס, מ'האט גענומען די ווייץ, מ'האט עס אהיים געברענגט, און זעכציג צו 65 יאר. זאגט ער, קום מיר נישט יעצט, pick מיר נישט אויף, לאז מיך ווייטער אנהאלטן מיין, און לאז מיך אליינס גיין אויפפיקן מיט דעם ווייץ. האט ער פארציילט אז דער בורשטינער רבי געזאגט, דער פיש סוחר זאגט אים אז דער איד פלעגט קומען מאכן די פיש, און איין יאר, כ'מיין עס איז געווען פאריאר, זאגט ער אים, ער קומט נישט אן, עס קומט א וואך פאר פאר פסח, דער אורח איז נישט דא. call ט ער אן דעם איד און ער פרעגט אים, וואס קומסטו נישט מאכן די פיש? זאגט ער, ס'גוט, האסט דאך השגחה, תקנת הרבנים, וועט שוין מאכן, דו לייגסט עפעס אריין חמץ אין די פיש? דו לייגסט עפעס אריין חמץ אין די פיש? דער דער פיש סוחר זאגט אים איר זענט מיר א טייערע customer איך האב אייך אמת'דיג ליב איך וויל אייך פרעגן איין שאלה נאר איך בין חלילה גארנישט ברוגז אויף אייך איין שאלה זאגטס נאר האט איר זיך אפשר איינגעהאנדלט א smartphone די לעצטע די לעצטע יאר? ס'איז געווארן שטיל זאגט ער איך מיין זאגט ער יא זאגט ער ס'איז מסודר ס'איז גוט ס'איז גוט ס'איז גוט זאגט ער ס'איז פיין איך האב נאר די זאך איז מסודר אז דער בורשטינער רבי זאגט אז איך ער האט פארציילט פאר זיין פאר זיין עולם אויך איך זאג פאר מיין טאטן, דער וואס האט א smartphone גייט נישט אוועק לייגן די smartphone וועגן די מעשה מיט די פיש סוחר, ווייל ער פארשטייט טאקע נישט, ער גייט טאקע לייגן חמץ אין די פיש, ער קוקט עס באמת אן אזוי. אבער איך פארצייל פאר די וואס האבן נאכנישט. פאר די וואס האבן נאכנישט און ווילן זיך שלאגן מיט זיך, ווי ווייט מען געבט א רוק אוועק, ס'ווערט א שטיקל קלות, א שטיקל ליצנות, ס'איז א א מעשה וואס וואס איז א שטיק א שטארקע התעוררות, ווייל אייביג קען מען אפלאכן פון א זאך, אייביג קען זיין א ליצנות, ווי האב איך געהערט א א א א ווער ווער האט מיר עס געזאגט, היינט האט מיר עס איינער געזאגט, ווער נישט ר' מלך סברה שרה, וויאזוי וויאזוי איז דארטן צוגעגאנגען ווער סברה שרה, די גאנצע שטאט האט גערעדט פון די געוואלדיגע מופת אז שרה שרה מיין איז געהאלפן געווארן מיט א קינד. ס'איז געווען אביסל איבערגעדרייט די שטאט, הונדערט יאר זי געהאלפן מיט א קינד, וויאזוי נעמסטו אוועק אזא מין זאך? וויאזוי גייסטו זאגן זי איז נישט געהאלפן געווארן ביסט א בהמה, זי איז יא געהאלפן געווארן, ס'איז דא איין וועג וויאזוי קענסטו פארוואסערן די גאנצע מופת, כ'ווייס נישט, ער איז מלך סברה שרה, ביסט זיכער? ס'איז אזוי, ס'דא חמץ, זאג נישט קיין חמץ. ס'געסט א טראסק אריין די ליצנות'ן און פון דא און ווייטער קענסטו ווייטער פארן, די זאך איז מסודר. so במילא דארף מען וויסן זיך מחזק צו זיין, געב מיר א רוק אריין, שוין. okay, לאמיר גיין אביסל, לאמיר גיין אביסל אויף די, אויף די וואכעדיגע, די וואכעדיגע, עפעס אלעס זיך פון די וואך, so מ'רעדט פון אלע זאכן, די היינטיגע, די, די, היינט איז די יארצייט, ווען גייט זיין די יארצייט פונעם ויגד יעקב? כ'מיין בית, בית אדר איז די יארצייט פונעם ויגד יעקב. האב איך געזען זיי ברענגען, איך האב געברענגט פאר רעבן, איך וויל נאך רעדן אביסל פון די אשר המשכיל אל דל וואס דער רבי האט געהאט, איך האב געזען זיי ברענגען פון רבי ישעי' קארנבלי עליו השלום, פארציילט ער ער געלערנט, זאגט ער ער געלערנט דארטן אין סאטמאר ביים רעבן, און די ויגד יעקב איז דאך געווען, איז דאך געווען, איך מיין די די ויחי יוסף איז געווען דארט אין סאטמאר געווען דיין, ווען די יגד יעקב איז אוועק איז ער געווארן רב פון פאפא, ווען ער איז געגאנגען ווערן רב פון פאפא האט דער רבי אריין גערופן אפאר סאטמאר אפאר תלמידים וואס האבן געלערנט ביי אים אין סאטמאר, וואס ער האט זיי געקענט, די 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 פאפא רב האט זיי געקענט זייער גוט, ר' יוסף האט זיי געקענט, ער איז דאך געווען דארטן דיין אין סאטמאר, און דער רבי האט זיי געבעטן גייטס אריבער לערנען אין פאפא, רבי ישעי' קארנבלי האט דער רבי געבעטן גיי אריבער לערנען פאר מיט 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 אים קיין פאפא, גיי אריין פאפא ישיבה, עטליכע בחורים, איך קיינמאל נישט פארשטאנען, נישט יורד געווען דעם רעבן, וואס האט דער רבי געוואלט ער זאל גיין לערנען אין פאפא, אז אנקומען האט ער געזען דארטן ווי זיי צוגעגאנגען די פערד, ס'געווען אפאר הונדערט בחורים אין פאפא, א גרויסע ישיבה, די פארהער איז געגאנגען, מ'איז געווען אזוי ווי branches, און מ'איז געשטאנען ביי די פארהער, א step, יונגערע בחורים נאך העכער, נאך העכער, דער פאפא רב זכרונו לברכה איז געזיצן קעגן איבער און ער האט פארהערט די בחורים, ער האט דאך נאכנישט געקענט די בחורים, ס'איז געווען זייער זייער שווער פאר אים, די אויף די רעכטע זייט, זאג די, זאג די, ס'איז געווען עפעס, ער האט געפילט א, ווען ער איז אנגעקומען צו די פאר סאטמארע בחורים וואס ער האט זיי געקענט, נו שי, לאמיר הערן, זאג די תוס', האט ער געקענט זען ווי דער פאפא רב געבט א לעב אויף, ווייל ער קענט זייער נעמען, ער געקענט connect ן אויף זיי אינדערהיים, דער רבי האט דאס פארשטאנען אז ער גייט יעצט אהין גיין, ער גייט טרעפן נייע פרעמדע בחורים, ער וועט זיין אומבאקוועם, פאר א זמן צוויי גייטס אהין לערנען ביז דער רב וועט ווערן דארטן באקוועם זאל ער עס קענען, נורא נוראות, מען טראכט אריין די חסד, די אשר המשכיל הדל, ווי ווייט ווי ווייט דער רבי האט אינזין געהאט יעדע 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 מציאות וואס איז דא, האב איך אויף די זעלבע פלאץ געהאט געזען זקניך ויאמרו לך, האב איך געזען ברענגט ער נאך דארטן פון הרב החסיד רבי זלמן לייב גליק זאל זיין געזונט און שטארק, ער. אזוי א טאג ווי היינט, אזוי א טאג ווי היינט איז געווען ביים רעבן, ס'איז געווען תשל"ב, ס'הייסט ראש חודש אדר תשל"ב, ביום החופה האט אים זיין טאטע גענומען קיין בעל הארבער צום רעבן נעמען א ברכה, ער זאל דאווענען רעבנ'ס מנין, פאסטן האט מען נישט געקענט ס'איז געווען ראש חודש, און ער איז טאקע ארויסגעפארן ביי געדאווענט מיטן מנין, און ס'איז געווען יענע טאג אזוי ווי היינט איז געווען די קדושת יום טוב'ס יארצייט. שיום טוב איז היינט געווען, איז געווען שיום טוב יארצייט דארטן געווען מיט אריינברענגט לעקעך און ברויפן לכבוד די יארצייט פון הייליגן שיום טוב, און יעדער איז דורכגעגאנגען נעמען שריים, האט זיין טאטע געזאגט אז לייג דאס אוועק אויף נאך די חופה פאק עס אוועק, לייג עס אוועק אויף נאך די חופה, און איך פארשטיי נישט איין רגע, לכאורה היינט היינט האט איך נישט דארף פאסטן ראש חודש, okay דאס איז א זייטיגע זאך, א וואס? אה דאס איז איין רגע ס'איז נאכט, איך צומיש מיך, איין רגע א רגע א רגע, ס'איז געווען א נאכט פארדעם, איך גיי יא. פשט again איז א טאג ווי היינט ערב ראש חודש, לייג עס אוועק אויף נאך נאכן אויספאסטן, כ'מיין זאלסטו קענען גיין דאס אויספאסטן. איין רגע האט ער זיך געכאפט, פארוואס זאל איך נישט נעמען שרייען פאר די כלה אויך? א מעשה וואס כ'האב שוין געהערט אבער יעצט הער איך עס מיט א נאמען, זיי זיי גייען לאמיך גיין איז ער נאכאמאל אהין געגאנגען אריבער געגאנגען נאכאמאל ביים רעבן, און ס'איז נאך געליגן די טאץ מיט מזונות, און ס'איז נאך געווען האלב פול, און זיין טאטע געט זיך א רוף פארן רעבן, ער וויל אז דער רבי זאל אויך געבן פאר די כלה א שטיקל cake, דער רבי האט געוויזן מיטן פינגער ניין. דער רבי דער בעל חסד האט פארשטאנען צו שיקן פרחי א קארנבלי קיין פאפא, האט נישט געוואלט געבן נאך א שטיקל cake. פארוואס האט דער רבי נישט געוואלט געבן נאך א שטיקל? א מורא'דיגע לימוד. דער רבי האט געזאגט אזוי, זאל ער זיך צעטיילן מיט וואס ער האט. און איך האב שוין אמאל געהערט די מעשה אויך, איך האב שוין פארציילט די מעשה. נעם נישט נאך איינס פאר די כלה, נעם די שטיקל וואס דו האסט באקומען, דאס זאלסט דיך צעטיילן, האלב פאר דיר, האלב פאר איר. על כל פנים, ס'איז א הדרכה אין שלום בית, ווען מ'האט עפעס, דארף מען, דארף מען געבן. שוין. ס'ווערט די זייגער, די זייגער רוקט זיך, האבן זיי נישט געטראכט אז נאכזאגן א שטיק פון הייליגן חתם סופר און שיר האנט דעם הייליגן חתם סופר נאכזאגן איין שטיקעלע, שטייט אין פסוק די וואך ודבר ה' אל משה לאמר ויקחו לי תרומה זהב וכסף ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, זאגט דער הייליגער חתם סופר א מורא'דיגע יסוד, זאגט ער ס'האט געדארפט קודם שטיין ועשו לי מקדש, אזוי ווי געדארפט שטיין קודם מאך מיר א מקדש ושכנתי בתוכם, איך גיי דארטן וואוינען, און ווייל איך גיי דארטן וואוינען דארף איך דאך האבן כלים, הייב אן אריינברענגען כלים, זהב וכסף, פארוואס גיי איך פארקערט? הייבסט אן מיט זהב וכסף, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. און זאגט ער נאך מער, זעט מען ביי ויקהל פקודי שטייט אויסגערעכנט אלע זאכן וואס מען האט געהאט, אלע כלים, די פסוק ענדיגט זיך צו צום סוף, סוף פרשת פקודי ענדיגט די פסוק, ויכסה הענן את האוהל מועד כבוד השם מלא את המשכן, ארלעדיגט. לכאורה דאס דארף גיין פונקט פארקערט, זאגט די הייליגע חתם סופר אז דא איז געליגן די נסיון, ונראה לי שזה בכלל נסיון דנעשה ונשמע, שיעשו טרם שישמעו ויבינו, פאר דו פארשטייסט פארוואס מען דארף געלט, ברענג געלט ווייל כ'האב געהייסן, ברענג ווייל כ'האב געהייסן. קומט אסאך מאל אן אויף א פלאץ, פארוואס? וואס פעלט עס אויס? וואס גייסטו טון? וואס חילוק וואס כ'גיי טון? כ'גיי עס אראפלאשן, כ'גיי ווי ר' חזקאל, איך אראפלאשן א געלט אין בית כסא, וואס גייט דיך אן? מ'האט געהייסן געבן, ברענג! דאס איז געווען בכלל נסיון, אידישע קינדער האבן געהאט א עומד געווען בנסיון, זהב וכסף, א גוטע נאכט, ברענג זהב וכסף. גאנץ פרשת פקודי האט מען געברענגט, נאכדעם איז מען געוואר געווארן וואו עס איז געגאנגען, ס'איז געגאנגען happens to be אז דער אייבערשטער איז געקומען וואוינען אינעם משכן, זוי זאגט דער חתם סופר אז דאס איז געווען די נסיון אז מען זאל ברענגען פאר דו פארשטייסט ווי דו ברענגסט עס, לא יהרהרו כלל מען זאל בכלל נישט אריינטראכטן, לכן כאן אמר לכם תחילה קחו תרומה מבלי שישאלו מה יעשה בה. מורא'דיגע מורא'דיגע זאך, טראכט נישט אריין, ס'איז דא. שוין, איז די וואך, די וואכעדיגע סדרה האבן זיי געשמועסט איז שבת הפסקה, שבת הפסקה איז א פרייליכע זמן, זיי גייען אריין א געוואלדיגע פרייליכע זמן, כשם שמשנכנס אב מרבין בשמחה כך משנכנס אדר מרבין בשמחה, ס'קומט א מורא'דיגע זאך, און די שבת דארף מען פארשטיין דריי סיבות פארוואס די שבת דארף מען זיין זייער פרייליך טייערע אידן די שבת, די ערשטע סיבה איז, ווייל יעדע זאך נאך א געוואלדיגע התעוררות, יא מ'זעט א חתן נאך די יום החופה פרייט ער זיך ער קומט אריין ווייל ער האט תשובה געטון, איינמאל ער האט תשובה געטון קען ער זיך פרייען, מ'זעט אז סוכות איז זמן שמחתינו ווען מ'האלט נאך ראש השנה נאך יום כיפור דער אייבערשטער האט מוחל געווען אלע עוונות, במילא קען מען זיך פרייען, די זעלבע זאך אידישע קינדער שטייען נאך זעקס וואכן ימי שובבים, מ'האט זיך אויסגעלייטערט, מ'האט זיך אויסגעוואשן דאס הארץ, מ'גייט אריין יעצט אין די ימי השמחה, ס'איז א נייע בניה, ס'איז א נייע מציאות, ס'איז א נייע וועלט, במילא איז איין סיבה פארוואס מ'זאל זיין בשמחה, די צווייטע סיבה מ'זאל זיין בשמחה, האט מען שוין נאכגעזאגט הייליגער רבי פון לובלין די הייליגע חוזה האט געזאגט א פרשת תרומה ליינט מען די פסוק ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם ס'איז א בחינה פון יום טוב סוכות, יום טוב סוכות איז א זמן שמחתינו איז א עקסטערע מנין צו זיין בשמחה, די דריטע איז אז משנכנס אדר מרבין בשמחה, היינט גייט מען אריין, היינט די אנהייב, און אלעס ווענדט זיך נאך ראש חודש ווענדט זיך דורך אלעס, במילא די גאנצע חודש איז תלוי וויאזוי מען פראוועט אפ דעם היינטיגן טאג, במילא טייערע אידישע קינדערלעך, אונז האמיר א געוואלדיג, דאס איז די עבודה פון קענען טון משנכנס אדר דורך מרבין בשמחה, און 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 הייליג די שלייף געברענגט, הייליג בארדיטשובער רב ברענגט, שטייט אין פסוק ויבא משה ויספר לעם את כל דברי ה', זאגט ער וואס די לשון ויספר, סיפר דברים, ער האט פארציילט, זאגט ער משה רבינו איז אראפגעקומען פון אויבן אין הימל און ער האט געזאגט פאר אידישע קינדערלעך איך קום אראפ איך וויל ענק פארציילן וואסערע געגועים און שעשועים ס'גייט פאר אויבן אין הימל ווען א איד דינט דעם אייבערשטן מיט א שמחה, זאגט די הייליגע בארדיטשובער רב ס'געשענט אויבן אין הימל געוואלדיגע געוואלדיגע זאכן, במילא ווען דאס איז כל ווען א איד זאגט כל הדיבור שם נעשה ונשמע דאס קען מען נאר טון ווען מ'איז אויפגעלייגט ווען א מענטש איז בעצבות קען ער זיך נישט רירן נישט קיין נעשה ס'נישט דא קיין נשמע ס'איז גארנישט נישט דא ווען א איד האט די ריכטיגע שמחה העלפט עס מער, און שטייט אין ספר תורת האבות פון הייליגער ר' מרדכי לעכעוויטשער, ר' מרדכי לעכעוויטשער זכרונו לברכה, ער געהאט א תלמיד ס'האט געהייסן ר' כסיל, דער ר' כסיל איז ברענט ער געהאט נעבעך אסאך בעל עבירה געווען, ער געווארן א גרויסער בעל תשובה, ס'איז איינמאל געווען אין דייטשלאנד ער פלעגט דאווענען מיט א מורא'דיגע שמחה, ער געטאנצן ער געשפרינגען ער געשמייכלט ווער ס'האט אים געזען, איז די אידן דארטן אין דייטשלאנד האבן אים באטראכט, און זיי האבן אנגעהויבן, פשוט אינמיטן זיין דאווענען האט מען געזען ווי דער עולם ווערט ממש צענומען, און מיט גאנץ האבן זיך גענומען דאווענען די קאלטע דייטשע אידן. ער איז צוריקגעקומען צו הרב ר' מרדכי לעכעוויטשער, האט אים ר' מרדכי לעכעוויטשער געזאגט, זאלסט וויסן אז מיט דיין שמחה האסטו מיר מהפך געווען אידן, ארויסגענומען פון קליפות הטמאות, סאך מער ווי אלע סיגופים וואס דו האסט זיי געגעבן. איז מען ענדיגט יעצט די ימי שובבים, מען גייט אריין מיט א געוואלדיגע שמחה. זאל דער אייבערשטער העלפן פאר יעדעם איינעם און צו מערטשעם סייעתא דשמיא קענען קענען מערטשעם מסביר זיין, כ'וועל נאר ענדיגן מיט די איין זאך, די זייגער די זייגער איימס נאך האלבע שעה כ'האב עס גערייט פארדעם קען איך עס נאך אביסל כ'וואלט לערנען ווייניגער אבער יעצט וועט זיין גוט אזוי, כ'וויל נאר זאגן א נקודה אסאך מאל טראכט מען אה איך בין נישט דער וואס איך קען מאכן אסאך איך בין נאר כ'קען ווייניג כ'קען נאר ווייניג, כ'וויל זאגן אז די הייליגע מדרש ברענגט, כ'זען די מדרש ברענגט א מורא'דיגע מדרש אז אגריפס המלך האט איין טאג האט אגריפס המלך געזאגט פארן כהן הער מיך צו די קומענדיגע וואך מאנטאג איז א גרידלאק, קיינער ברענגט נישט קיין איין קרבן בית המקדש. איך דער גרויסער קעניג גיי קומען צו וואקן מיט א truckload, נישט איין truckload, שיפן מיט trucks, איך גיי ברענגען טויזענט אקסן, טויזענט ריזיגע שוורים גייען קומען אין בית המקדש און מען גייט זיי מקריב זיין, און איך וויל קיינער זאל נישט ברענגען קיין קרבן, קיינער! מאנטאג, קיינער ברענגט נישט טויזענט אקסן, שטעלט זיך פאר טויזענט אקסן, מיין איך האב עס איך try ט אויסשטעלן איך ווי ס'זעט אויס, אן אקס פארנעמט די פלאץ פון פיר בחורים, פינף בחורים איז א אקס, שטעלט זיך פאר אזוי פיר פינף טויזנט בחורים, ס'איז א ערנסטן מספר, אויסגעשירט אין בית המקדש, געגאנגען, מ'גייט אגריפס המלך, ס'גייט זיין א מורא'דיגע שיינע מחזה, מ'גייט אויסשעכטן טויזנט אקסן. און ער האט געזאגט אז דער אייבערשטער גייט האבן עס אזא מין נחת רוח, אז זייט דער אייבערשטער באשאפן די וועלט גייט נישט נאכאמאל געטון ווערן אזא נחת רוח פארן הייליגן באשעפער, מ'קען זיך פארשטעלן, ער גייט אונטערקויפן דעם אייבערשטן, ער גייט טויזנט אקסן, באשעפער איך גיי טויזנט אקסן, פיין. מיטן קומט צו וואקן א עני, צושליסן, צוריסן מיט א טייטע גארטל, קומט אריין צו וואקן דארטן מיט א אלטן אלטן הוט, וואקט ער אריין, האלט צוויי קליינע פייגעלעך, קוים וואס מ'זעט זיי ארויסשטעקן פון די הענט, צוויי קליינע תורים, מען קומט און וואס איז? איך וויל דער כהן זאל עס מולק זיין, זאל מקריב זיין די צוויי תורים. דו ביסט א קאפ געפאלן, דו זעסט וואס טוט זיך, זעסט די גאנצע קאמפאני פון אקסן, דו זעסט די ישיבה, וואס קומסטו דא מיט צוויי, וואס האסטו די צוויי קליינע פייגעלעך דא? זאגט דער עני וואס זאל איך טון, איך האב ביי מיר א policy, א נדר געמאכט שוין יארן, איך פאנג יעדן טאג פיר פייגעלעך, פיר תורים, צוויי בין איך מקריב, ברענג איך ארויף מקריב זיין פארן הייליגן באשעפער, און דעמאלטס קען איך עסן די אנדערע צוויי. אויב גייסטו נישט מקריב זיין, זאגט ער פארן כהן, דו גייסט נישט מקריב זיין מיינע צוויי תורים, גיי איך מוזן אויסהונגערן מיט מיין ווייב און קינדער, ווייל איך ענדיג שוין. אזוי שטייט ער מיט די צוויי קליינע פייגעלעך לעבן בו מיט די אקסן רידערן זיך די טויזנט אקסן, שטייט ער מיט צוויי קליינע פייגעלעך. כפנים דער דער כהן קוקט אהער, דער ווייסט אז דער קעניג דער אגריפס האט דא יעצט האמער א order, איך מיין ס'איז א ס'איז א executive order, יא מ'קען כ'קען גארנישט טון, טויזנט אקסן און דער קיינער קען נישט אריינקומען. כפנים אריקע הער אהי, מ'האט שנעל געמאכט א געשעפט, מ'האט געכאפט פון אים דעם צוויי פייגעלעך, מ'האט עס מולק געווען. ביינאכט ביינאכט חלומ'ט זיך אגריפס המלך חלומ'ט זיך ווי די צוויי קליינע פייגעלעך האט אויפגעגעסן אויבן אין הימל דעם גאנצן נחת רוח פון די טויזנט אקסן וואס ער האט געהאט געברענגט. נאכגעברענגט מיט די כהן און וואס איז געווען. סוף האט אגריפס געזאגט, איך זע אז דער אייבערשטער, עכ"פ, דער אייבערשטער האט ליב ווען ס'קומט מיט א ריינער הארץ. איך האב געלערנט די מדרש, א רגע, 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 אסאך מאל מאכט א מענטש, גייט יעצט ויקח לי תרומה, מ'געט צדקה, מ'הערט פון ריזיגע עשירים, מ'האט געטיילט ריזיגע חלוקות מיט ריזיגע מוצאות מיט ריזיגע געלטער, און דער מענטש הייבט אן טראכטן, איך גיי געבן א 500 דאלער, איך גיי אויסטיילן 200 דאלער פורים, איך האב נישט מער גארנישט, וואס בין איך ווערט? ער זעט זיך שטיין ווי דעם ווי דעם איינגעדארטן ארעמאן וואס שטייט דארט מיט די צוויי טורעמלעך, שטייט ער אזוי מיט זיין פאר פאר singles מיט אפאר dimes שטייט ער אין די זייט. זאלסט וויסן אז אויבן אין הימל ווען ס'איז מיט דיין גאנצע הארץ מיט דיין גאנצע נשמה, דער אייבערשטער האט גענוג געלט, לי כסף לי זהב נאום השם, דער אייבערשטער האט אלעס, דער אייבערשטער האט גענוג קרבנות, דער אייבערשטער דארף דיין הערצעלע, ווען ס'גייט מיט די גאנצע הארץ און נשמה, דו טוסט וואס דו קענסט, אויבן אין הימל נעמט עס דער אייבערשטער אן, זאל דער אייבערשטער העלפן אונז זאל מיר אלע קענען יעדער איינער ברענגען טויזנטער טויזנטער אקסן, אונז זאל מיר אלע האבן א ריזיגע ריזיגע שפע, דער אייבערשטער זאל מקבל זיין פון אונז ווען אונז געבן ריזיגע חלוקות. ס'וועט נישט זיין צו געבן פאר וועם, מ'וועט זיך מסדר זיין, מ'וועט שוין זען וואס מ'וועט דעמאלטס טון, זאל יעדער איינער האבן כל מילי דמיטב, לאמיר אונז זיין בשמחה, וישאו אך שמח, מיט די גאולה שלימה במהרה בימינו, אמן און א פרייליכע שבת. אמן.